Hanes Castell Biwmares. Pan ddechreuwyd adeiladu ym 1295, Castell Biwmares oedd yr olaf mewn rhwydwaith strategol a godwyd ar ddraws Cymru gan y brenin Edward y Cyntaf, 1272 i 1377. Cafodd amddiffynfeydd y Castell Newydd ei profi yn ystod gwrthryfel Pobl Cymru ym 1294 i 95, ac felly penderfynodd Edward godi un castell fawr arall ar ochr de-ddwyreiniol Môn. James o St George oedd meistr y gwaith, ac fe wnaeth o greu castell gonsentreg, muriau o fewn muriau. Y tu allan i 2 linell fawr o lenfuriau a thyrau mawr, roedd ffos a dŵr, gyda doc a oedd yn ffordd i nwyddau gyrraedd y castell yn syth o'r môr. Ers 1986, fel un o gestyll a muriau tref y brenin Edward yng Ngwynedd, mae Biwmares wedi ei gydnabod yn rhyngwladol fel safle treftadaeth byd. Heddiw, mae'n cael ei reoli a'i gynnal gan Wasanaeth Amgylchedd Hanesyddol Llywodraeth Cymru